Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. 2016 ҫулталӑкӑн социаллӑ экономика пӗтӗмлетӗвӗсене тӗпе хурса тата кӑҫалхи ҫулталӑкӑн аталану ҫул-йӗрне тишкерсе Канаш районне паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе курчӗ. Район активӗпе вӑл Шӑхасан шкулӗнче тӗл пулчӗ. Кун каҫипе Михаил Игнатьев Канаш хулипе тата районти тӗрлӗ объектсене ҫитсе курма планланӑ. Шӑхасан салинче чӑн малтанах район ертӳҫисемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Владимир Степанов районта ҫӗнӗ предприятисем аталанма майсем пуррине асӑрхарӗ. Ҫитес вӑхӑтра пилӗк-ултӑ объектран пӗрисем ҫӗнетӳҫӗсем ирттерӗҫ, теприсем кун ҫути курӗҫ. Ҫак ҫулталӑкра районта 100 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме шантарса каланӑ. Акт залӗнче вара калаҫу халӑхпа иртрӗ. Малашне пирӗн мӗнле пурӑнмалли пирки калаҫмалла. Сӳтсе явмалла тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ыйтусем, ҫынсене хумхантаракан ыйтусене, мӗншӗн тесессӗн халӑхпа тачӑ ӗҫлесессӗн, вӗсене итлесессӗн, вӗсен шухӑшӗсене ӗҫе кӗртес тесе тар юхтарса ӗҫлесессӗн влаҫ органӗсен пурте пулать. Чӑваш Ен ертӳҫи района хушма укҫа-тенкӗ пулӑшӑвӗ килессине палӑртрӗ. Ҫав шутрах ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен аталану проекчӗсене хутшӑнма хистесе каларӗ. Хутсене кӗске вӑхӑтра тата тӗрӗс пухсассӑн аталанӑма, ялсенчи ҫӗнетӳҫӗсене йӗркелеме пулӑшу парассине каларӗ. Михаил Игнатьев калаҫӑвӗнче ҫирӗп ҫемьесен шутне арканнӑ ҫемьесен йышне танлаштарчӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра вилекенсен шучӗ те районта ҫуралаканнисенчен самай пысӑк пулчӗ. Владимир Степанов вара Канаш районӗ тӑватӑ ятарлӑ программӑсемпе ӗҫлесе пынине асӑнчӗ. Кӑҫал тӑватӑ пине яхӑн усӑсӑр выртнӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тӗллев лартнӑ. Районӑн харпӑр хӑй тухӑҫлӑхӗ те ӳснӗ. Иккӗ тулли те пиллӗк вуннӑмӗш процент тыр-пул лаптӑкӗсем ӳснӗ, ҫӗр улми вырӑнӗсем те кӑшт хӑпарнӑ. Хочется отметить, что в текущем году аграрии обновили парк сельскохозяйственной техники и оборудования на 44 единицы, общая сумма 80 миллионов рублей. Также хочется отметить, что в 2016 году на создание и развитие крестьянско-фермерского хозяйства три начинающих фермера Канашского района получили господдержку. На сегодняшний день все заявки собираются. Я думаю, также Канашский район достойно будет представлен заявками на республиканском конкурсе. Для наращивания производства продукции сельского хозяйства, а также реализации указа главы республики в создании Фонда развития промышленности и инвестиционной деятельности планируется реализация следующих инвестиционных проектов. На слайде они есть. Это колхоз «Пионер», Шальтямское сельское поселение, ферма, зерноочистительный комплекс, ангары, реконструкция птичника, который птицефабрика «Канашская» с небольшой прибылью 3,5 миллионов они показывают, вышли со средней зарплаты порядка 18 тысяч рублей. Также реализован, начат к реализации агрофирмы «Канмаш», которая показывает неплохие показатели в районе по созданию тоже зерноочистительного и зерносушительного комплекса, и объект будет введен в этом году. Также хотим поддержать предпринимателей активных, которые строят комплексы по переработке по всей России, у них есть опыт по созданию. Значит, они заинтересовались участком земли, прилежащим городу Канашу, по созданию комплекса по убою и переработке крупного рогатого скота и свиней. Есть собственные средства и планируют часть привлечь кредитные средства. Также по необрабатываемым землям с предпринимателями на 1500 гектаров по «Агропром», который зарегистрирован уже на территории Канашского района, заключен договор аренды, представитель присутствует здесь, Алексей Иванович Белов с Казани, он божится, что 1000 гектаров по этому году он освоит, а 500 будет готовить под урожай уже следующего года. Также в Кашнаруйском направлении молодой глава там работает, пришел предприниматель, согласованный с Минсельхозом, организована организация, первый задел есть, первые участки земли оформляются, основной пласт будет работать пока по договорам в течение года. Район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов кӑҫал сӑвакан ӗнесен шутне 5500 пуҫа ҫитерме палӑртнине асӑнчӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ҫак куна 500 ҫын тӑрӑшать. Вӑтамран вӗсене ҫукҫи 17 000 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫав шутрах 2017-мӗш ҫулта неформаллӑ занятоҫпа та кӗрешме плансем лартнӑ. Ку, паллах, район тухӑҫлӑхне ӳстерме май парӗ. Доля собственных доходов составляет 22% от общего объема доходов. Собственные доходы исполнены меньше уровня 2015 года на 4,8 миллионов. Снижение составляет 3,7%. Спад обусловлен в основном со снижением поступления неналоговых доходов. связи с уменьшением продажи материальных и нематериальных активов. Одной из главных задач по увеличению собственных доходов является выявление неформальной занятости, трудоустройство по трудовым договорам, регистрация предпринимателей в качестве работодателей – Экологи ҫулталӑкне халалласа районта ик ҫӗр ытла тӗрлӗ мероприятисем иртӗҫ. Районти тӑхӑр ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗн палӑкӗсене сыхламаллисӗр пуҫне вӑрман посадкисене тӗпрен мусортан тасатса кӑларма та планланӑ. Чӑваш Енре 2017 ҫул Ашшӗпе Амӑш ҫулталӑкӗ пулнӑ май залра тивӗҫлӗ мӑшӑрсем, ҫемье династийӗсем пулчӗҫ. Вӗсем пурнӑҫ йӗрӗпе тӳрӗ утма пултарнине алӑ ҫупса хавхалантарнӑ. Залра ларакансенчен пурте Михаил Васильевича тӳрремӗн ыйту пама пултарчӗҫ. Акӑ Шӑхасан салинче пурӑнакан Валерий Редков та коммуналлӑ хуҫалӑх, спорт ыйтӑвӗсем ҫине хурав илтрӗ. Ухман шкулӗн директорӗ вара ҫӗнӗ автобуссемшӗн ертӳҫӗсене тав турӗ. Малалла вара республика Пуҫлӑхӗн ӗҫлӗ ҫулҫӳревӗ Канаш хулинче тӑсӑлчӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Канаш районӗнче анлӑ канашлу иртрӗ. Унӑн йӗркинче тӗрлӗ уйрӑм ертӳҫисене тимлӗхлерӗҫ. Район тӗп тухтӑрӗ Рената Федорова ҫынсен сывлӑх шайне ӳстерессипе тӗпе хурса ӗҫленине асӑнчӗ. Ялсенче сывлӑх профильне йӗркелеме палӑртнӑ. Районӑн тӗп больници вӑтӑр пин те сакӑр ҫын ытла ҫынна медицина пулӑшӑвӗ парать. Ҫак уйрӑмра пӗтӗмӗшле 615 специалист вӑй хурать. Ӗҫ тӗллевӗсене тӗпе хурса Рената Николаевна врачсен ӗҫ укҫи вӑтамран 26 пин ытла тенкӗпе танлашнӑ. Вӑтам персоналӑн 14, кӗҫӗннисен 13 пине яхӑн пулнине каларӗ. Ӗҫлеме пултаракан населени 22 пине яхӑн ҫын. Вӗсенчен, шел пулин те, 4 500 ҫын кӑна официаллӑ хутсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Район больницине «Земский доктор» программӑпа ӗҫлеме килнӗ врачсен килӗшӗвӗсен вӑхӑчӗсем тухса пынӑ май кун ҫине те тимлӗх уйӑрмаллине палӑртнӑ. Районта сывлӑх профильне 2020 ҫулччен йӗркеленӗ. Хыҫа юлнӑ икӗ ҫул хушшинче ачасен ҫураласси те пӗр танах пулчӗ. Унсӑр пуҫне асӑрхаса хӑвармалла, кӑкӑр ачисем вилнӗ тӗслӗхсем пулман. Налук уйрӑмӗнче тӳлевсем сахал килнине палӑртнӑ. Если взять бюджет Канашского района, то поступления за 2016 год у нас немножко они сложились пониже, это 1 261 000 рублей. А на сегодняшний день, значит, если в целом по инспекции недоимка составляет порядка 471 миллиона, это, как мы говорим, задолженность, то задолженность по Канашскому району в целом по всем уровням составляет 137,2 тысяч рублей. По сельским поселениям по Канашскому району по жителям 242 человека у нас имеют недоимку свыше 3000 рублей. Вот буквально с сегодняшнего дня у нас будут писаться заявления судебным приставам на выдачу судебных приказов. Если у нас судебные приказы издаются судебными приставами, то мы знаем, что приставы у нас еще собирают исполнительский сбор. Ҫавӑнпа транспорт е ҫӗр, ҫурт-йӗр е предприятисен тӳлевӗсене хыҫа хӑвармалла мар. Ҫӗр налукне пуҫтарассипе Хучел ял тӑрӑхӗ аван ӗҫлесе пынине палӑртнӑ. Финанс пай пуҫлӑхӗ ӗҫе вырнаҫнӑ документсене йышӑнмасӑр ӗҫлекенсене тупса палӑртма чӗнсе каланӑ. Хӑш-пӗр предприятисене ятран палӑртнӑ. Должна официально оформляться и регистрироваться пенсионно в соответственном фонде, делать отчисления всех видов налогов. Как это так может один руководитель в единственном лице работать, обрабатывать, убирать все эти, скажем, свои площадя? Поэтому основной упор мы будем в этом году делать на неформальную занятость, будем выезжать. То же самое касается всех дорожно-строительных организаций, то же самое. Анлӑ канашлура вӗрентӳ, культура тата информатизаци уйрӑмӗсен ӗҫченӗсем пӗтӗмлетӳсем турӗҫ. Ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем вырӑнти ӗҫе пурнӑҫласа пынине докладларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявне хатӗрлесе ирттернӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫисене чысланӑ. Канаш районӗнчи гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру вырӑнти пайӗнче пӗтӗмӗшле 24 уйрӑм ӗҫлет. Иккӗмӗш ҫулталӑкӗнче ГОЧС енӗпе куҫса ҫӳрекен кубок Канаш районӗнче. Малашне те ҫак ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлассине тӗпе хурса пӗтӗмлетӳ ларӑвӗнче калаҫу иртрӗ. Пӗтӗмлетӳ ларӑвӗнче 2016 ҫулхи ӗҫ паллисене районти ятарлӑ программӑсен уйрӑмӗн ертӳҫи Михаил Игошин пӗлтерчӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан пушар шучӗ чакнӑ. Иртнӗ ҫулталӑкра ҫулӑмра вилнӗ тӗслӗхсем пулман, ҫавах тӑватӑ ҫын суранланнӑ. Шыв ҫинче шар курни вара ҫичӗ тӗслӗх пулнӑ. Виҫҫӗшӗ шыва кӗнипе путса вилнӗ. Районта икҫӗре яхӑн шыв объекчӗсем. Вӗсене пурне те кирлӗ шая ҫитермелле. Профилактика тӗлӗшӗнчен ӗҫ-пуҫа аван йӗркелесе пырсассӑн та чарӑнса тӑмалла мар. Сиккасси ял тӑрӑхне тӗслӗх вырӑнне кӑтартрӗҫ. Кунта пушар машинине ҫӗнӗ пӳлӗмре тытаҫҫӗ. Ӑна хӑпартма пӗтӗмӗшле пӗр миллион тенкӗне яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Кунта видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Гражданла оборона тӗлӗшӗнчен ҫулсерен специалистсене вӗренме ярса пӗлӳ пухтараҫҫӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра вунтӑватӑ ҫын вӗреннӗ. Ӗҫсене тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пыракан ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисене дипломсемпе чысланӑ. Пӗрремӗш Сиккасси, иккӗмӗш Аччакасси, виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗ тивӗҫлӗ пулчӗ. Ветеринари станцин ертӳҫи сывлӑха сиен кӳме пултаракан самантсене тимлӗхре тытнине асӑнчӗ. Ирӗкре ҫӳрекен йытӑсене 30 ытла тилӗне кӗске вӑхӑтра тытнине пӗлтерчӗ. Районта республикӑри пекех пӗрлӗхлӗ диспетчер службине йӗркелесе яма тата 112 системӑпа ӗҫлеме планланӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Ҫакӑнпа паянхи пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.